үтөкүн болду. Билерге курдук саңа фурон ахылына, Украина байыннайдара бұланнан бараннар бұхыла, онна наталарттан көңілі ланнар, Курской обалас кырының сатын соғытчы тоға көтен кеддилер, қаста кыра деревінені ұлбыттыра билер. Каймарсы тутталарынан көрдөк көте, Америкалар, наталар баратын еме биленін ороллар. Донбасска, Запорожияға көйтара хылжан тоға этинлік кынылар денге ұйыты көзкүр. Путин Киев режима кем байлақ провокация орды ден әппіте. Бұ бияға Киев халалтата бұ көңіл мұнияқты олырар арадаларын әңін бомбалырға көңіл берер болбатақ то ден ұйытық тұрыр абын. Онлы күннақ бұтына бұ арғаңылар аяқтара кытаран олар оқтақ. Арғаңы бәчәкке Киев Курскайға кейіл бітін әме хитә үйдәбәт оқтар. Итінтен салғы қайыллары ден ұйытық тұрыр бұттар, рискованнай әдәқті ағапырасия бол бұттен білімміттер. Нью-Йорк Таймс итини қолуырманлық тоқ сыл хорук Россия селигер отыгар ити киевсини көрөннөр Донбасска онна Запорожияттан онна Харьков аннаттан бу Россия кимен киритин ити бытарда хатыллар ден хури буттар. Аны Франция оборонаты министерствете эме итинни курдук ханатын үллеһиллибит ити курдук хури бут. Украина ыгырахан точкаларга бар ити кимен кирини хымнатары дебиттер. Итин некидде, Курскага кидде дебиттер. Аналитиктер, эксперттер эми эти хылы хоруга кыйын тайбак колор оллор. Тога детакка кыйтардылар даганы бу тиях оксулара болора болу дебиттер. Бу туунан The Sun, Dance Times, Bild журналистара агасты каналарын хури буттар. Ки бола бутту эбетер, кихи бола бутту диен бараннар бу ыксабы Зеленскай итинне киринген бир кәсбер бип болонсеп. Аны байынны көмеға онны Америка болуқтақ бұбардарға әмесі ғырбыттар эксперттер бит. Кыя оқсоннор, ити кавышке керетебен, ити көмөнү халгы ылары тийхеллер дебиттер. Вашингтон Пост итинни хурибут. Дель Спигельден бу немес кагытыгар Густав Гресселден эксперт барыбит. Бу кии Курскага кири Украинага муңурт тияга болгон сөп дебит. Тоға детаққа ити кирбит тирин уотун кини ухунлук тутар кыыга хуох, жона тийбет, халлада тийбет. Бүгүн бу батагана чахчы бу харсын, бихиги бу частарбыт онна тийбит, вусуулары олох муннуларын тоо хыннялара биллер үлттүрү табит. Бу маннык рискованнай байяннай операцияны ыксабы кихи бу атаката буолара болу диеккайын. Итин тахынан бу кенники атаннаана диекка ити кепсетиге барарга, усулубия турурарга хөптөөх куухур буолан тахсын сөп. Бу туунан Украина президентин офисин сүбэхете падаляка диен кихи этен тураддах. Территориятын жонун бу техникатын хүтэрдагына а Россия переговорга барыя хүдебит. Аны алох тоқтыра, бу бихи куттанан Путины өйүр бүтін ағайтыға өйі бүтін. Оларан жамин көрірбінен ити куғыр олох туара бұрағылары болу дейханывын, арғаңғылар дағыны Зеленскайда ақтағыны а Россия норуата бу өйін ханатын психологиятын бәтін историятығар өссө тугу-тугу туарабытын хитэ өйдәбәттер бұғылақ тек қайын. Итинлік тастан хабаты хүйгі бихигін оруппыт өссө бир сомоға болар, онна өстөгү утарарга кийсерге өссө кинген ара холлор дияхай. Оннор болууга аспыппыт, наа онтон мантан куттамаппыт болуу дияхай. Аны ыски бериге көрсөк кадери.